La música, elemento mágico capaz de detener por instantes las revoluciones en las que se mueve este mundo, tantas veces caótico y sin paz. Finalmente hay muchos mensajeros musicales y espirituales que logran formar desde muy pequeños a gente de escasos recursos, convirtiéndolos en portadores de ese don que pocos poseen, pero que siempre se puede aprender, que es la música. Este proyecto es muy interesante, es algo bastante original y hace tiempo que nosotros queríamos venir aquí a San Bartolo y me gustaría que nos hagas una introducción, primero tú como parte de esto y después también qué es lo que ha logrado todo esto con los niños, ¿no? La iniciativa que tenemos aquí es, en primera instancia, una iniciativa solidaria de ayudar a la gente necesitada que hay aquí. Este taller de música lo que busca es ayudar a que chicos con escasos recursos puedan descubrir el talento que tienen dentro de sí mismos, puedan desarrollarlo, puedan encontrarlo y de esa manera crecer humanamente y cristianamente. Dentro de todo esto, ¿qué es lo que más te gusta a ti? ¿Qué es con lo que te sientes más orgulloso? Ya, lo que más orgullo me da es descubrir un talento que de repente pudo haberse perdido. Una vez yo pensando sobre esto, rezándolo y meditando, yo me preguntaba cuántos niños ahí podrían estar completamente desperdiciados, ¿no? Sin la oportunidad de sacar algo valioso dentro de sí mismo. Yo me preguntaba, de repente hay un Beethoven ahí escondido, ¿no? Ajá. Y pensaba en el sufrimiento que debe significar para un chico con una sensibilidad musical o artística o varias otras cosas, que no encuentra el canal para poder desarrollar eso. La frustración que puede significar eso para ese niño es inmensa, ¿no? ¿Desde cuándo están aprendiendo música? Yo desde el año pasado. Yo desde el anteaño. ¿Qué fue lo más difícil para aprender para ti, Andrés? La lectura y mover los dos.
dos. Es difícil. Sí. Pero es entretenido el sistema, No, sí. ¿sí? ¿Y cuántas horas tienes que practicar al día? Hora y media. Hora y media al día. ¿Escuchado? Oh, no, ya. Ya. ¿Desde cuándo te dedicas a la docencia? Ya tengo 17 años. ¿Cómo así? ¿Primero estudiaste música o eres No, lo que empírico? pasa es que en mi casa se hizo mucho piano y mi mamá tocaba piano y papá tocaba violín. Y papá era escenógrafo del Ballet Nacional de Chile, escenógrafo del Teatro Segura, o sea que de chiquito estaba metido en bambalinas y ponía un banquito así que he visto de los años 54, 56, la época extraordinaria de artistas y de pianistas que vinieron. Entonces por ahí empezó la cosa, aprendí piano en la casa, pero por motivos familiares se tuvo que dejar, ¿no? Tuve un accidente, ya no podía tocar. Y después de muchos años, ya casi a los 40 y tantos años, se me ocurrió asistir a cursos y por ahí empecé. Me enseñaron tanto esos secretos que a veces no están en las aulas, ¿no? Ese secreto íntimo del profesional o del tenor, del pianista, que te enseñan esas cositas que de repente no las dicen así nomás. Oh,